wambetheka kukona ebhedi wasuka ejwabu ebethwa ngembama ngumzwandile rhotman ngqwaba nakhuthuka naqomba lo mjida abezicelele ayikho le kaka ndathi ndanga khangela ikapu mesi yakho ndakuhlaba unye ngoku yayicima nayidlala kuthi la mjida wamhlaba la mjida kuwheelchair ngoku sayayixisila kaka ingezibhaka yeke izibhaka la ntsimbi yayimashushu nditshezi ndawo ndiko roro ngesa sikhathi yabo hleli nomaka roro ngathi nandipeyinta or something khona ndiyenza la mini pha yabo uthi gqinwana yabo inwana ifika kumba ekuse man uyabizwa nguTabani yabo hey Tabani nguzithi okay andiye uphi ithi nange awupha nange lo mshidi pha nyani khobe ngobe kuhamba lo mshidi hleli phansi kuhambane ngoku okay ndihle ndifika lo mshidi sibona izawela amajita insizwe zabhona ihlala nje ahlala lawela like lawela abo lawo hleli lawele bra bra fanele enikhombe ngewewe ezideftar yawo lo mshida okay lo mshida like uchinjakele yawo like ile way uzigqibele ngale way yabo so akho need noma mangabethetha nam le ndile way yabo so engeke ukunobantu bazawuthetha ndoni apha mna ndimenze kaka yabo so mna ndikhethe ba okay man how about Mzito uthi cwaka yabo iyeke le way flow ele bright kumjonga next time sidibana uyazi le way yinto ephilayo eshushu le iza kwenzeka uyabo ndidibana nawo beredi bra mna ndidibana naye la mjida nangoku mfethu benipha like ndihlala apha eSlova after yonke la kaka yagqitha la mjida like ndigqithana naye le way ndithetha naye siyancokola so ithi ngathi kwenzeke nix kodwa isakubumanzisa la kaka izondibulala bra dedo fina ungayaziyo okay jolo mjida unless bawayazi like le way ndiyayazi but ayiyo lento yena angena ngayo okay bone straight yena uzigqibele lento azigqibele lento ndithetha ba wazigqibela uyabo so mna into endithethayo nantoni na la mjita yena ugrand iyo okay yayiva la way ba utseku ile way lento kubo khona zaphela ndikumamele kuwe okay so imelela lo mjita andikhombe ngalo way ke okay ngenye imini ke ngokundisuka phi phakoro kuthenga islice balloon phakumendlela yabo yo pha eKwareni xa ndifika eKwareni ndisithenge ese slice balloon ndibuye bra xa ndiphuma eKwareni ndibona lo mjida nango mepha phezulu yabo lo mjida like enze into zifanana bonza phasana ox lawe yabo ngobe lost lawe bakuhambane lawe yabo bra okay ayithethisi ndihle bra ndihla ngesi strato ndisuka pha kum bandiyongena pha ngokumavusi ndiyam xa sithi gqinango lo mjida every strato mos xa uhamba ngesa strato xa uhamba kuyisa strato sibaphezulu uyambona umntu ndiyabonana lawe so njengoba lawe
ndiyagqitha so funeka film bra hey bra xa ndifika phaa ngapha kumavusi funeka ndinyukile most hits xa ndijika phaa he nange lo mjito umile ke ukuhamba namanye amajito kukho umjito onxibe izipeks phana bra lamini bra like umjita mhlawumbe uyazibukela ezika-stoner shirts like la wemfethi sanihonda namhlanje bra zakubhota nyani yeah like if ndandingomnye umntu bra like if ndandiyimotherfucker tshayiwe nyanyani yabo like ngeyinintsi into eyenzekayo bra but mna lo mjita ndinguye yabo yena mhlawumbe sanobukela le kaka navieri phinde ivuke la kapholiswa yintoni no my man ndiyeza la way xa ndisiza yelo mjita avale indlela nalamajita akhe la way yabo khona enye igrotmani phaa kutamavusi sijikela phaa kulaa rhontshi basenyuka ke ukusiza yaphaa komagaba kogogo khona umagrizo othengisa amagwinya phaa kwesa sitolo sikasiya phaa bra xa ndifika phaa le kaka ifike ivale indlela nalamajita lawe yabo nxitywa amagceba bra bra sakhupha like ndeza bra yam esasitolo asifane sithingcwe but that day kwakufambe yenzekile lawo yenzekile yabo laa mjita laa nto yayingenile kuye laa nto yenzekayo okanye kuzethu kwafuneka yenzeke but zange de yenzeke yabo so ndiyeza ndingene phakathi kwawo la majita ndisaluta lo mjita ke phofu ndiza kuye straight ithi ndiyiqhelile fat me for a pose yabo andimenza ibhense lo mjita lo mjita uzethi lo mjita waqabula fethu ayiboyiseta amabhoso la nondlotho onke la majita aqabula ezweni u-aim lesitratweni bra ndihamba ngomva yabo hey majita uzithi like kwenzeka ntoni uzile kaka iring ithi ndiyiqhela ikaka funi xa sifika phakle kwesitolo sikasiya ba ndiyakhwela etheni because besisemhlabeni khwela etheni ndihamba ngomva ke xa sifika phakla cross ba uzothi phumeza so kanye yanyuka okanye yaphakanya phaa yawo kubantu still napha imain kwathi ke umjita ngabo uhamba no baby mama wakhe nomntana omncinci lekaka ngabo zange ithini la kaka zange sithini vela bagqitha babantu family yam ewe bra akuwe bra nam nayibambela hlobo yabo naqomba imizuzu ndiyavaya hlobo family yam first and last priority nqoma ndavaya hlobo ndibuyumva bra ndithi uzithi mna nam umjita isperwen sakho yatsho nawe ihamba nebaby mama nomntana still kaloku nje ngabala nami ezamela kula 2 seconds kuba ndithatha ndifunqula umntana ndibamba ubhaby ndithithula no ngumntana omncinci usuka ekliniki bra like sefunquliwe mntana omncinci ufunqulwe baby hayi sitshintshana indlela so umjita waqhitha vo imizuzu ndibuza kulo mjita nqome ihamba ndikhe ndincokole nomjita ke ngoku bra kuhambane bra bra ufuna undibhoda jo kuhambane jo le kaka fonini ndixelela abantu ndiqhela iposi foni yenze kaka wara fonini kwathini qoma lo mjita nisuka kude naye bra manzame bra like joke like kude kube le way bra ayenzi sense le way jo bra fanini lo achus wakho lo lo wangongoze ekuseni ngo3 no to see nayo na story sakhe naye no achus bakho no hello mjita naqomba kuse kwathi gqiba nozala mfethu becawa apho ngalomini kwakho lesine kusenzeka la kaka kwathi gqiba nozala fonini benxibe uniform kuze ndisindabaleke notsho ngapha kuba nozala
kwafihlwa inontoni Imela. ndahamba noshopha endlini ndafika apha endlini ndaqomba noshopha kororo ndafika phaa ndaqomba ekuse Sindile. Usindi. Mshito iqonda le way ayenzileyo. Engeke ukuyena uzixelele bra. Wayezixelele la mshita ngala way bra. Uzokumanzisa serious. Yeah, uzabhalwa ngechoko phansi. Yena lo wangumshita kaloku after la tender. Yabo. Qanjwe kayompa. Waqaqatyana mos nabantwana wathenga. So safumaniseka sekla wewe ba ke ngoku ndiyamtyhala naye uyazama ukulwa ke ucamos yabo ndamoyise la hlobo inja yami yabeka phansi ethupha kuye yabuya nebhoso indofuna apha phine xa wawungekho la mina phine ndithi zakhe ngamaphara seems wrong yo si-character jo abantu zabhoda ajuice bakho ezikaka zibulala uzethu kaloku basingo ajuice ngaske kunqinwane bra kindimurile xa kwenzele kaka ntontoni asikisijubra mhlawumbi nam ngendihoye engcono khe iphele sisquad but uzondimanzisa nabanye abantu ngobani asinondazi aba bantu exactly ngobani ezikaka zona hayi lento ke ndangathembi lula mna yo bona igqitha zawena xolo bra nabanye abantu bra uzethi jo jikelo ikaka uqonde bani nobani baqhobene Settle away. Umalume ngibonisa inxeba lakhe beqayini wacandwa ngajuice wakhe ngenxa yeniphu lawo yayibona Kabmesi like why ngikhabanga ke like yangena lawo Kabmesi uthi ayilala esibhedlele lawo 3 months waqomba soze nibambe mangu ajuice wami lo niba understanda lo mjito uyenzele nto le yabo so uthi ubuya kwakhe ke ngokwamahosi after le 3 months ahlatywe ile kaka akahlale yokapambeke man okoko ndibuyile le kaka ikafika pha kumlini uzocela uxolo ngalamasimbu sima grand ngawe in fact usindele ndoni usima beserious ngalewe yabo okay itejonga ke ngoku manje ndivaswa imate ke ngoku imate yayibrasha le week yathini ngqabe man ngamasimba man kodwa lantu anyamezele ndiyayale kake hlala phi mos yaba phi phuma xesha phi so uthi ngalo mini yaya pha xa ifika apha yafika le kaka nansi ilele apha ebhedi iyo ikhawushini ayilindelanga nix uthi ndafika ngalamini ndifika ndiphethe ibhiya ezi4 nehalf ebhotile yabo ndithenge iOkabencha rhaca eshop thenge iOkabencha kufuneka kuzeme kuzocela uxolo like ithini le way bra ndafika ndifika yothuka angilindele yabo thuka kulele khawushini cima kumanzisile bebawula ukumanzisa afika beke izibhiya ezi4 apha abeka le half uthi yena fruya lo mjita yothukile ke bayise lo mjita ulapha uhamba uthi bindish nansi ngaki nqa ibhlungu ngamasimba uthi asangena yabo ihanayo iphela ithumi fro mayambe yothenga obuye utshwala fry inyama uthi yathi yonyuka la uncokolwa ndoni ncoko nje sekuncokolwa nje kaloku secele amaxolo kaloku yaboyisa wi kwagqithwa kuloo nto leyo laa nto bekusenzeka mntakwethu man sho uthi ndiyimamele emele uthi lo mnqondo uyaphakama nekaphakama caba nebrayo utsho ntoni embizeni yoyozamisa ayibuyi okapi sendivulile
ndathi ndanga khangela ikapmesi yakho ndakuhlaba unye ngoku yayicima nayidlala kuthi laa mtshito wamhlaba laa mtshito kuwulshiye ngoku Yes. uthi xa kufika amapolisa nakhulula nam eyam intundunda ndawabonisa ndathi kandibahambe bufuna ubamba yena makayobamba nali nxeba lam naye makabe nawakhe Kodwa intloko. Ngqombe intloko. Kamesi bra nxa no asoyiniphi yodwa mna nami inzulu for sure kaloku lawo ezinye iwe bra asozizinto ezingolwatha Ibalulekile weba. As I choose masiye ku-boxing London. Fike sinibeza kaka. Hlabe gloves simurane. Beke phansi 2 days akho ngishaye 2 days akho phinde sibuye angibona aqona umuro Exactly. Yo bra. yeah chayi Ngabethe ngenqini ngumnana. Like usana bra like la nto ubona umnana sithi ekuqhukule ndala kodwa ngaske ngaphinde ndilo. yazimbama Yo. ebethwe ngembama ngumzwanile rotman ngwaba nakhuthuka naqomba lomjida abezicelele ayikho lekaka Ihlungu bama. kwathi ukhuthuke masiyeke enye bayihluka yaqonda ukhuthuka bra engwaba nyana Mina izandla zine dust. lomjida yabona buya esigela andiyazi sasincokola nganto ngesisteri qha ke uningene erumini wabeka phansi lomjida xa ibuya ndisithi mncim ezifika ngathi ndithetha nosisteri bra ndivasile nto kayishetse esikolo yule kaka fonini yakhala amanzi esepha nditshiza ngawo ndilosti ke ngoku uba kuhambani boni ndibambele ndiphalelwa yisepha Ndile. jonga bra engathi tsalwe Thatha ngoba nyembezana. ugatsi like andiyazi ngwaba bra lajita Thatha ngoba nyembezana. khuze sisteri ba yho ubethe la nto Yimbama jo. dizi ke ngoku ibuza kutheni uthetha lewele ndwana nawe hey ubuza sisteri njani uthetha njani nami umziyana hey ndithetha njani bra Utheni? ndalile ke usetoilet nawe ngwabile uyinifumene inqwabela ngale mini xa kudala bawulungqwabi yaxoka yho xa ndisithi ndijonge isipilini yho bra Which 40 minutes akapheli. Jonga ndanyaza kwayo phana wewe. 49 yho Okay, asho. awu yho hayi ngqwaba la yho Dakhla we. yho fonini Ngalando komnye umjitu. Apho van mazi. Dakhla ifala umjitu maningabizi igama lakhe. But ngoja sasecrans choose yabo. Cha ezikaka ziyaphikisana zoyi2. Bona lando ye kuthiwa nolano kanene. Nanoba nguTotmore. Naniba like funeka umurile nenami ngimure back. Cha lena ifuna umurwa back ke ngokuyona. Hayi ndikhabile into ezinje yaba nami ndikhabile nami ndikhabe khamba ndishiya nge1 year yebozo ithu yafika pha kuzo nathi kazi manje ndisote le wendi ndikhabe lena ba emqolo ndikhabe nalena ba emqolo kanti umnana makekho grand ncam andihamba bawo wayinamadyungudyungu okanye wayophuke umqolo but ikhona lena nayichukumisayo ngondikhabe entsuleni bakhala phu andiyazi manje into le yakhala phufu lila lamjita wawaphansi like wawaphansi tigcina nozala wakhe yama nozala wakhe wakabethwa ngembombozi neparafini ebusweni nasenhloko bra kodwa andiyazi kuthiwa lo mjito unantoni yabizwa le way kayithiwa unibani unentondoni endudlala rafu wena simamkele ba main road enoxolo bra phaa kula kona yasenamibia akugcwele bra murwa ba baleka seyipaloni phaa yabo bona izitroli zaka Shoprite yeah andiyazi kwakutheni xa bekutheni yabo
so ngiyadlala ke ngokapha yela fucking qaya mpha mntanami bambeke ngezindawo ke ngokayikwazi Halili Yenzela lonto. Baba godka baphinde babuye ngisahleli kule kaka iphone. Yenzela lonto. Jani umntana bra. Ndingumntana khala bra. Afuneka kude kusuka abanye bahamba yoxela pha endlini. Yeah. Kwaziwa ke ukaphi kufika ambulance. Ndihamba nabanye abantwana kaloku lawe basehleli apha. Sami sodlala apha ikuphi kula nawo. KwaThambo ntona ndawo kathole sedlala kwathole so kwathole mhlawumbe itipa khanyana phaya so la kakandayifumana pha and Shoprite no abanye abantwana bayakwazi ugoduke ke ubadlali bagoduke bona noziwoye nasheke phakhe deyala weyolila Cawa bade badiko bami bayothatha abanye ke bayothatha bazisa kufika ke kwaza neambulance abo kaloku Brian ikonba chisi la kaka ngezibhaka yekizibhaka la nsimbi yayibashushu nchezi ndawo ngomele ikonba basibize abazali simurwa sonke sikhathwa sonke nidlala etipini into lento niyenzayo nimyekela ndo nobumdala kunathi kusabuzwa nimyekela ndoni sithini why bazali okay guys sithini umyekela ndo ndithina ufuna uyenza nguye ufuna uyenza and usehappy you bra Fubana masimba la kaka jo le wayenzeka kuma pa JB Skull Sams esinononi sasidlala little cage match ngiqala uphuma abantu escape banjwe eqatheni ngangushuda phekuka da upside down ngene likheni khobola bawonga umna endlini uncilile bawatshwa ngeqiya Sela la picture brand ihleli phambi kwesibili iqhiya ibotshiwe icala la eli1 iwile la wendi hopha likazi soniyalila bufunda noni pa wrestling ayibo khona nenye cousin yami sathi sidlala wrestling watsiba la we batheka kukona ebhedu wasuka ejwabu yeah. That's so indoni. Yeah. You know, lasikeka jo. Jadi. Like ikona no not as a peti is like suka. Not suka lasikeka. Ele jomame lasikeka yabo labambelela ngepiece ofuneka lesuke obvious. So la susoma was. So lamchita waba troubleless na 7 ngenxa la incident so la sahlala wrestling epheswe bhethi unomchita ndiyaxoka jo ikona ebhethi sike kijobu lonke njani not long but wawanga ithi la wena namse kana ifumana la we wrestling yoku ku rugby jo wasike ijobu no not isike ijobu damnge pipi for 2 minutes yamnge pipi for 2 minutes like yachona oh nomchita udlala ingoma yami bra guys close Renz ke apha Renz umculo nje besitsha ke simamele wona nje bahlela apha location yethu ne ishushe luzenzayo delete mute kubo hey Defta lenyane jonge Defta nyane zawe bantu bayamuro for these days njani aqona usele location yakho Tumbe uninufuno kunabihlungu nobethwa bra ineyika khona kumurwa like ngabantu abaninzi it's one thing you fight no Johnny khumbula but you fight adrenaline Nqando ka inqando dala but uyamurwa umurwa okasaneli ba okasaneli umurwa mani 3
Bethwa. Push. Izinto Before nganene. Yes, asicimile kaka. Before nganene. Kamera ngicimile kaka. Mchida before nganene. Why uzothengile ke? Itwe card full ya. Sikubese. Mchida uzothengile ke yabo. Push. Ngingawuza pha endlini ngingayiswa. Cha ke ngoku bona nditheke nimthengisele ezweni imniki inenipha kitchen vasinononi isitya yabo ile kakicela amanzi ngene la we kitchen ambuyele nononi nginika amanzi beke phansi ephuma noba after 30 minutes ifoni yami ya bana umnogqibelo suke apha uka sisaneli ngoyimla puthi unedress uphela ubaphaya imaya ke noma na 10 bra uyiwe pa dijana la kaka pa uthuke nyana lamshita ewala mshita wanenza nasidawuta uthuka nyana na stare does mix stare like uthuka nyana lamshita bola we talk yakho ngxaki bradlinwe nje kubone bole kwenye ifone next door okay phone Grotman phone la manyama Grotman most obvious phone le phone iveli phinde kuziwe kumba bra ushoba ngomshita dithi lomshita ugqibelse like akekho omnye noba na memory good but nendiyaziyo yile khabe bame ngeza dreads because bekudlala la advert next and nalapha endlini things next benlaha lo week otherwise that's why ndimkhumbula yayibolondo hey phinde kuyo pha Jama brase kutyholi ne basicela ukhangala le phone apha kuwe besithi lo ngxamile nesibani ba usanela think wayejamba otherwise yabo abeke phansi sheke lo mjita ama 3 nonene nam wasilapha ke ngoku yakhangela kubhejikelezo la wejikelezo la we thi bangafonela ubulelani man because bulelana akazoyibuza le ntwana uzafika ikhabe inye basifumane ngonko kwethu le phone kuthi sikakazi 3 zanqena ubize le 4 izayenza ngulu Wesley way phone ihleka ke man khona ndivibrate but ante ndiyibone jikeleka emva kwendlu amaplanga emananzi phone qala ubhekwa qhu khona umjita ngala moment kuthiwa nanzi phone qhu khona umjita leko phanjwe gate yiwatsala ya amuro lokaka hey ufuneka buye late nasa azocela uxolo bamazi bengenwe yintoni kanye nemthume izomjongisa yo bra yo sidefta so enyoni ngumayanga bra ndibukela umjita emhuru ngani nebibhlungu le wenza umjita kwala kaka yazi la kaka yamqhitsha yazi yayigqojwa ngezicrewdriver ndibukela ngani nebibhlungu le wenza kulo mjita ushile ne lo ifumene njani hayi ibhlungu ayanyisa la kaka ndikuchana mongoza nabona Blair la kaka I ready for a bota la kaka bota nya ayikubulala ngaya ma AMD bra ama it's za imagine bra lenza fana 8 for ama AMD kaloku bhuti isikarel sayo Proud life ngutswepe ambubhutisa isikarel sayo asina like the camera proud life ngutswepe Sibele we bra kanza fana 8 bra ngama